Tere tulemast selle i24 News Englishi erisaate juurde. Iraan tulistas alates eilset rohkem kui 20 raketti Iisraeli suunas, väites, et see on kättemaks Iisraeli rünnaku eest Beiruti lõunapoolses eeslinnas El-Dahi. Vastuseks sellele ründas Iisrael öö jooksul Iraani naftakeemiatehaseid ja muud infrastruktuuri. Nüüd teatas Iraani sõjavägi, et nad lõpetavad oma rünnakud Iisraeli vastu, kuid lisasid, et kui Iisrael jätkab rünnakuid Liibanoni vastu, isegi lõunaosas, siis Iraan vastab. Siin on, mida Iisraeli kaitseväe pressiesindaja täna varem ütles. See kampaania on järjekordne kampaania sõjas Iraani terrorirežiimi vastu. Me tegutseme selleks, et süvendada režiimile tekitatud kahju ja nõrgestada seda. Iraani terrorirežiim on taas valinud terrorismi. See püüab luua vastulöökide loogikat. See seob oma rünnakud Iisraeli vastu rünnakuga, mille me eile Dahies läbi viisime. Režiim väidetavalt kaitseb oma käsilast Hezbollah terroriorganisatsiooni Liibanonis. Iisraeli kaitsevägi on otsustanud kõrvaldada kõik ohud Iisraeli julgeolekule igal ajal ja igas kohas. Läheme nüüd meie USA vanemkorrespondendi Mike Wagenheimi juurde Valges Majas. Mike, alustame Trumpi ja Benjamin Netanyahu vahelisest telefonikõnest. Alles hiljuti teatati sellest, mida me teame selle kõne kohta Ameerika poolelt. Väheseni peale selle, et põhimõtteliselt sooviti ühtset arusaama saavutada, et ükskõik mis Ameerika presidendil plaanis on, viiks peaminister Netanyahu selle ellu parimal võimalikul viisil. See on siiski oluline, nagu ma olen inimestele juba mitu aastat meelde tuletanud. See, mida president sageli avalikult ütleb, on tihti dramaatilisem ja hooplevam viis väljendada seda, mida ta privaatselt ütleb. Nii et me kuulsime eile president Trumpi avalikke kommentaare, kui ta rääkis ajakirjanikega sellest, kuidas ta oli kohe helistamas peaminister Netanyahule, kuidas ta kavatses talle otse öelda, et ära ründa Iraani, et tema, president Trump, on see, kes otsustab. Ja siis paar tundi hiljem viid Iisrael läbi oma vasturünnaku Iraani vastu. See ei tohiks olla üllatus neile, kes tähelepanelikult jälgivad. Esiteks, kuigi peaminister Netanyahu ei oma Ameerika asjades lõplikku sõnaõigust, võetakse tema arvamust kindlasti arvesse. Ja ta saab mõnikord vähemalt anda president Trumpile teistsuguse vaatenurga kui see, mida ta võib saada oma nõunikelt siin Washingtonis. Ja teiseks, hoolimata kõigest, ma ei saa seda piisavalt rõhutada, sest oleme seda nüüd juba paar aastat näinud, alates sellest, kui president Trump taas ametisse astus. Vaatamata erimeensustele president Trumpi ja peaminister Netanyahu vahel, mis võivad sageli ka veidi üle keeda, on nad endiselt lähedased partnerid. Nad koordineerivad endiselt oma tegevust paljudes küsimustes. Ja me näeme taas, et hoolimata presidendi eilsetest kommentaaridest kajastub see taas Iisraeli tegevuses Iraani suhtes. Ma arvan, et järgmine samm peaminister Netanyahu ja president Trumpi jaoks oleks ilmselt välja mõelda, kuidas koordineerida tegevust Liibanoni küsimuses. Arvestades, et Iraani oht kandub nüüd otseselt mitte ainult Beirutisse, vaid ka Lõuna-Liibanoni. Ja välja mõelda, kuidas toimub koordineerimine Liibanoni küsimuses, arvestades uut olukorda Teherani suhtes. Jah, kindlasti puudutame ka seda teemat, kuid eile ütles president Trump, et kokkulepe on väga lähedal, kui temalt küsiti tulevahetuse kohta Iisraeli ja Liibanoni vahel. Iisraeli ja Iraani vahel. Kas see võib olla tegelikult seotud? Kas Iraan püüab ameeriklastelt rohkem järeleandmisi saada, kuna oleme kokkuleppele lähenemas? Me ei ole kokkuleppele lähenemas. See pole kunagi olnud lähedal, hoolimata sellest, mida Valgest Majast räägitakse ja aeg-ajalt üles näidatavast optimismist. Ja on mitmeid põhjuseid, miks president väljendab optimismi, et kokkulepe on käeulatuses, see on lähedal, see on peaaegu käes. Võid kasutada kõiki neid sünonüüme. See pole kunagi olnud lähedal, see pole ka praegu lähedal ja miski selle juures ei ole peatne. Nii et me võime jätkata selle protsessi kordamist, kus kõigi lootused tõusevad, või siis täpsemalt tegeleda olukorra tegelikkusega ning tõdeda, et ameeriklased ja iraanlased ei ole kokkuleppele lähedal. Ja selle teemaga edasi minnes tuleb keskenduda reaalsusele, mitte ette kujutada, et siin on mingi kokkulepe kohe sündimas. Olgu, oleme tagasi ja meiega on taas teie vanem USA korrespondent Mike Wagenheim. Sa oled minuga Valgest Majast. Suur tänu sulle. Ja nüüd tervitan siin stuudios meie vanemat Lähis-Ida korrespondenti Ariel Oseranit ja meie julgeolekuanalüütikut Jonathan Regevit. Tere tulemast mõlemale.
Alustame sinust, Ariel. Mida täpselt Iraani revolutsiooniline kaardivägi siin ütleb? Nad lisavad praegu või esitavad tegelikult uue eeltingimuse, et Iisrael ei tohi isegi Lõuna-Liibanoni rünnata. Jah, nad ütlevad, et nende arvates andsid nad oma vastuse Iisraeli rünnakule Beirutis. Ja nende arvates on nende sõjaline operatsioon lõppenud. Kui Iisrael jätkab oma rünnakuid, sealhulgas Lõuna-Liibanonis, nad ei maininud rünnakuid Iraani vastu, vaid rünnakuid Liibanoni vastu. Nad ütlesid, et kui Iisrael jätkab oma rünnakuid, siis peab Iisrael iraanlaste sõnul kõikjal tule lõpetama, sealhulgas Lõuna-Liibanonis. Kui Iisrael seal siiski rünnakuid korraldab, siis on vastus palju karmim. Nüüd võime öelda, et Liibanonis on teateid Iisraeli õhurünnakutest Tyrose linnas Lõuna-Liibanonis. Nii et Iisrael paneb selle uue võrrandi proovile, mida Iraan püüab kehtestada, et piirata Iisraeli tegutsemisvabadust. Mitte ainult Iraanis, vaid ka kogu Liibanonis. Mitte ainult Beirutis, vaid ka Lõuna-Liibanonis. Nii et mida me siin näeme, on see, et Iraani jaoks on see voor läbi ja nad püüavad näidata, et nemad on need, kes tempot dikteerivad. Iisraeli tegevus, rünnates praegu Lõuna-Liibanonis, tõestab vastupidist. Ja Jonathan, kas Iisrael saab üldse sellise olukorraga leppida? Ei, see ei saa sellega leppida, sest eelkõige ei saa see leppida sellega, et Iraan on see, kes otsuseid teeb. See on juba praegu, isegi enne seda olukord on juba keeruline. Isegi eelmine olukord oli selline, mida Iisrael ei saanud aktsepteerida. Ja me nägime, et Iisrael ütles, pange see proovile. Rünnates Tahiyat isegi mõistes, et see võib viia Iraani tule avamiseni. Iisrael ütleb, et see on vastuvõetamatu. Mis puudutab Iisraeli, siis kogu see asi viib kõik mitu sammu tagasi. Vaatame, mis on juhtunud viimase 2 aasta jooksul või nii. Iisrael korraldas erinevaid rünnakuid üle kogu Liibanoni Tahija linnaosas, tappes Nasrallahi kogu PPO operatsiooni kõik, mis toimus kogu Liibanonis, sealhulgas Beirutis ja Iraan jäi vaikseks. Rindeid ei ühendatud ja nüüd on see olemas. Ja see on midagi, see on Iraani saavutus, sest praeguseks on vähemalt Beiruti rinne ja Iraani rinne ühendatud. Ja ka Jeemeni rinne, kui sellest rääkida. Esimene sireen, mis täna hommikul siin Tel Avivi piirkonnas kõlas, tuli Iraanist tulistatud raketi tõttu. Seega on Iraan suutnud saavutada rindete ühendamise. Ja kui võib-olla Beiruti Tahje linnaosa võiks pidada rünnakute puhul millekski eriliseks, siis Iisrael ei saa leppida uue olukorraga, kus öeldakse, et ta ei saa Lõuna-Liibanonis rünnata. Mis saab edasi? Gaza, Läänekallas, kõigi vägede väljaviimine Liibanonist, Süüriast, need on asjad, mis on Iisraeli julgeoleku jaoks hädavajalikud. Ja pole põhjust arvata, et kui sa nüüd ühele Iraani tingimusele järele annad, siis ei seisa sa peagi silmitsi järgmisega. Me näeme juba, et see toimub koha peal. Seega on vastus sinu küsimusele ei. See on midagi, millega Iisrael ei saa leppida. Ja nagu näha, pannakse seda juba proovile. Ja see räägib meile ka sellest enesekindlusest, mis iraanlastel praegu on, võib-olla just olukorra tõttu Pärsia lahes ja ka president Trumpi praeguse olukorra tõttu USA-s. Ariel, samal ajal kui me räägime, tuleb järjest rohkem teateid Iisraeli rünnakutest Tyrosele ja teistele Lõuna-Liibanoni piirkondadele. Mida me teada saame? Jah, mitmed piirkonnad, Tyros, Bujishmeli ja teised Lõuna-Liibanoni alad. See tuleb vahetult pärast Iraani ultimaatumit, et kui Iisrael viib läbi rünnakuid ükskõik kus, sealhulgas Lõuna-Liibanonis, siis annab Iraan palju karmima vastulöögi. Nii et Iisrael üritab praegu tõesti Iraani bluffi paljastada, püüdes näidata oma seisukohta, mis minu arvates üllatas paljusid, kes seda olukorda kajastavad. On ilmselge, nagu sa just mainisid, et tegemist on julgust saanud režiimiga. Mõned võivad isegi öelda, et nad on võimust joobunud. Tunnevad, et neil on ülekaal ja et nad on sellest strateegilised võitjad pärast neid sündmusi. Küsimus on, miks nad nüüd neid 2 rinnet ühendavad või võib-olla tulevikus ka teisi rindeid?
Aga tol ajal, kui Iisrael tappis Nasrallahi, ei vaevunud nad isegi vastama, vähemalt mitte kohe. Sest tol ajal oli neil strateegiline kannatlikkus, mille kehastas ülemjuht Ali Khamenei. Praegu näeme uut lühinägelikku režiimi, mis on palju kergemini päästikule vajutav. Isegi võiks öelda, et nad on lausa päästikule liiga kärmed. Kui varem, kui Iraani rünnati, võttis Iraan aega ja vastas siis, kui pidas seda sobivaks. Siis nüüd näeme Iraani ilma selle strateegilise kannatlikkuseta. Aga on veel üks põhjus. See, mida me oma silmaga näeme, on Iraani käsilastele toetuv strateegia täielik kokkuvarisemine. Tulerõngas, mille Iraan püüdis Iisraeli ümber luua, kasutades Araabia käsilassjõude Iisraeli ründamiseks, et Iraan ise jääks võitlusest kõrvale. See, mida me praegu näeme, on täpselt vastupidine. Selle asemel, et käsilasjõud võitleksid Iraani eest, võitleb Iraan ise oma käsilasjõudude eest. Iraan teab, et kui ta ei toeta Hezbollaht ja jätab selle oma saatuse hooleks, ootab seda sama saatus, mis tabas Hamassi, mis ei ole enam eriti oluline tegur selles asendusjõudude strateegias. Nii et Iraan püüdes näidata jõudu, tunneb ise, et tegutseb tugevast positsioonist. Tegelikult püüab Iraan päästa oma käsilassjõudude võimekust. Ja selle asemel, et käsilassjõud kaitseksid Iraani, kaitseb Iraan nüüd ise oma käsilassjõude. Härrased, jääge minuga. Nüüd tahame liikuda Iisraeli põhjaossa. Meie korrespondendile Joe Brownile, kes on Haifas. Joe, räägime alustuseks Iraani viimastest rünnakutest, mis toimusid öösel ja ka täna hommikul. Millist kahju need raketid tekitasid, kui üldse mingit kahju tehti? Kahju oli väga väike. Mõlema poole rünnakud näivad jätkuvad sealt, kus need pooleli jäid. Ja sellega ma mõtlen üle 6 aja kestnud lahingut, mille jooksul mõlema poole varud olid suhteliselt ammendunud. Iisraeli kaitsevägi teatas, et nad viisid Iraanis läbi piiratud lööke ja seetõttu tegi Iraan vastuseks kogu Iisraeli territooriumil vaid mõned üksikud rünnakud. Kokku tungis Iraanist Iisraeli õhuruumi vaid umbes 24 raketti. Kõik need kas tõrjuti või maandusid avamaal. Ainsad kahjustused, mida seni oleme näinud, on olnud põhjustatud tõrjerakettidest. Tõrjutud raketikillud hajusid mitmele alale, sealhulgas läänekaldale. Jerichos oli osa raketist maasse kinni jäänud, kuid ohvrite kohta pole seni midagi teatatud. Ja seda hoolimata sellest, et siin Põhja-Iisraeli haiglad on sõjarežiimile üle läinud. Ja sellega ma mõtlen, nad kasutavad oma maa-aluseid punkreid, näiteks Rambami haiglas Haifas, kus asub maailma suurim kindlustatud haigla. Kogu maa-alune osa muudeti üleöö 12 tunni jooksul autoparklas täielikult toimivaks haiglaks. Praegu tundub, et Iraani rakettide tõttu pole seda veel eriti vaja läinud. Kui nad aga tõesti, nagu nad on lubanud, ründavad Iisraeli, juhul kui Iisrael ründab Liibanoni, siis võib see tulevikus juhtuda. Aga seni, mida me oleme näinud, on olnud vaid mõned raketirünnakud Põhja-Iisraeli pihta ja mitte eriti palju kahju. Ja just praegu, kui te räägite, kostavad põhjapiirkonnas sireenid. Täpsemalt räägime konfliktijoonest Iisraeli ja Liibanoni vahel. Väidetavalt saame selle kohta peagi rohkem tealet. Kuid see toimub ka kontekstis, kus pole olnud raketirünnakuid ega droonirünnakuid Hezbollah poolt alates eskalatsiooni algusest Iisraeli ja Liibanoni vahel. Iisraeli ja Iraani vahel, vabandust. Jah, kui Hezbollahil peaks tulema veel rakette, siis kui raketirünnak toimub ainult vastasseisu joonel, on tõenäoline, et see tuleb Hezbollahilt. Ja see on tegelikult suurem oht Põhja-Iisraeli inimestele, sest neil on vaid paar sekundit aega reageerida Hezbollah raketile. Eriti kui tegemist on nende kasutatavate esimese isiku vaatega droonidega, neid on väga-väga keeruline kinni püüda, nii et inimestel pole palju aega varjendisse jõudmiseks. Ja on vähem tõenäoline, et Iisraeli õhutõrjesüsteemid suudavad selle tabada. Kui Iraanist tulevad raketid,
on neil 5–10 minutit hoiatusaega. Põhja-Iisraelis on piisavalt varjendeid, nii et sa ei ole kunagi rohkem kui 5 minuti kaugusel ühest, nii et paljud inimesed jõuavad õigel ajal varjendisse. Kui Hezbollah jätkab tule avamist, siis tundub, et see on siin peamine oht. Kuid nagu ma ütlesin, on siin kasvav dominoefekt. Iga pool tahab näidata teisele, et neil on suuremad relvad, et nemad hoiavad kõiki kaarte enda käes, et nad suudavad teisele rohkem kahju teha. Nagu me just praegu nägime, toimuvad Iisraeli rünnakud Tüüros Lõuna-Liibanonis. Ja see viib Liibanoni poolse tulevahetuseni. Hezbollahi tuli Põhja-Iisraeli suunas, millele Iisrael võib vastata rünnakuga Beirutis. Ja see võib tuua Iraani mängu, kes võib omakorda tulistada rohkem Põhja- ja Kesk-Iisraeli suunas. Ning see kõik saab alguse Hezbollahi tegevusest. Jah, me jälgime ka selle arengut. Suur tänu, Joe Brown, meie korrespondent, sa olid minuga Haifast. Võtame nüüd ühendust Katriin Beres-Shakedamiga, Iraani, Jeemeni ja radikaalsete liikumiste eksperdile ning Välissuhete Foorumi tegevdirektorile, kes liitub meiega Londonist. Alustame Iraani otsusest seoses eilse võrrandiga, mida nad siin püüavad kujundada. Kui Iisrael ründab Beirut, siis nemad ründavad Iisraeli põhjaosa või teisi piirkondi Iisraelis. Miks sa arvad, et Iraan otsustas just praegu rünnata? Ma arvan, et see on ettekääne. Ma arvan, et Iraan otsis võimalust panna Ameerikaga kokkuleppe saavutamise võimatuse Iisraeli arvele. Ja seega sobis neil iga ettekääne ning nad tegidki selle ära. Ma arvan, et me teame nüüdseks, et pärast internetiühenduse taastamist Iraanis on inimesed väga teadlikud sellest, mis riigis toimub. Ja ka välismaal, mis tähendab, et inimesed on palju valmisolekumad ja võimekamad režiimi kukutama. Nüüd saavad nad aru, et on olnud palju hoogu ja palju asju on toimunud väljaspool riiki. Ja seetõttu on iraanlased, ma ütleksin, vabaduse järele janusemad kui võib-olla mõned kuud tagasi, mõistes kõike, mis on juhtunud. Ja seetõttu vajas režiim väljapääsu. Ja nad on väga osavad manipuleerimises. Ma ütleksin nii, relvarahud ja aja raiskamine. Ja minu arvates on see lihtsalt järjekordne katse vett segada, süüdistada selles Iisraeli, sest miks ka mitte. See ongi see, mida nad kõige paremini oskavad, süüdistada juute ja kui mitte juute, siis kogu Iisraeli. Nii et nad tegid seda taas, ma ei ole üllatunud, ootasin midagi sellist niikuinii. Ma tahtsin eksida, aga kahjuks ei eksinud. Ja mõned inimesed ütlevad, et Iraan on kaotamas oma käsilasi. Aga teisest küljest, mida me praegu näeme, on see, et Iraan üritab taaselustada, üritab päästa Hezbollaht lõppude lõpuks. Kas sa arvad, et Iraani jaoks on nii oluline hoida Hezbollaht? Nende strateegia jaoks või tead küll, nende strateegia jaoks? Üldiselt käsilasrühmituste strateegia selles piirkonnas? Ma ei ole kindel, et see on seotud tõenäosusega või ma ütleksin, kui vajalik Hezbollah on. Ausalt öeldes arvan ma, et Hezbollah on sisuliselt läbi, täiesti läbi. Nad teavad seda, ma arvan, et see on pigem poosetamine. See puudutab režiimi võimet luua liite ka väljaspool oma käsilasrühmitusi ning püüda elustada neid käsilasrühmitusi, mis neil veel alles on. Neil on jäänud väga vähe. Nii, nad püüavadki juhutada huti mässulisi midagi ette võtma ja nad ongi seda teinud, sest neil pole ka muud võimalust. Nii et see on tõesti küsimus, kes esimesena järele annab. Ja ma arvan, et see on suuresti seotud rahvusvahelise kogukonna survestamisega, kes, nagu me teame, ei ole Iisraeli suhtes eriti soosivad. Igal juhul mitte headel päevadel ja kindlasti mitte täna. Nad üritavad põhimõtteliselt kõiki teisi veenda, et palju parem on hoida olemasolevat olukorda, hoida režiimi paigas, selle asemel, et toetada Iisraeli kogu jõuga. Nii et nad mängivad Euroopa Liidu ja Ühendkuningriigi ning potentsiaalselt ka USA sõjajanu peale, mis on Ameerika puhul palju suurem kui Euroopa Liidu ja Ühendkuningriigi oma. Aga võib-olla mitte väga palju. Vähemalt sellele nad loodavadki. Nad loodavad, et härra Trump annab järele ja teeb seda nende kasuks, soovides igal juhul kokkulepet saavutada ükskõik mis hinnaga. Ausalt öeldes ma ei usu, et see töötab. Ja ma arvan, et nad ei arvesta Iisraeli võimekuse, valmisoleku ja sooviga see režiim hävitada. Nad üritavad meeleheitlikult ellu jääda. See, mida te näete, on minu arvates surnud looma viimane rabelemine.
Jah, nad loodavad kindlasti, et president Trump annab järele, nagu te ütlesite, aga me oleme täna näinud, kuidas hutid, keda te just mainisite, tulistasid rakette Iisraeli suunas. See ei ole muidugi esimene kord, aga nad ütlevad, et ründavad ka Iisraeli laevu Punases meres. Me teame, mida nad mõtlevad, kui nad räägivad Iisraeli laevadest Punases meres. Tegelikult mõtlevad nad selle all, et nad kavatsevad Bab el-Mandebi väina sulgeda. Miks nad praegu sekkuma hakkavad? Ma mõtlen, et sõja algusest peale oleme neid näinud pigem nii-öelda ratsionaalsetena, kes ei taha sekkuda. Ja praegu, pärast seda tulevahetust Iisraeli ja Iraani vahel ning Iisraeli rünnakud Beirutile, ründavad nad äkitselt Iisraeli ja ähvardavad vähemalt väina sulgeda. Okei, ma arvan, et see on rohkem seotud Araabia riikidega kui Iisraeliga ja miks ma seda ütlen. Kui nad suldesid Pärsia lahe, ei saanud nad soovitud reaktsiooni. See tähendab, et Kuveit, Araabia Ühendemiraadid ja Saudi Araabia ei reageerinud Iisraelile nii teravalt, nagu nad olid oodanud. Ja siis otsustasid nad neid pommitada. Kuid ka juhitavad raketid ja droonid ei töötanud, sest Saudi Araabia ei andnud järele. Araabia Ühendemiraadid toetasid meid veelgi rohkem ja teised jäid väga vaikseks. Nüüd oledki olukorras, kus nad ütlevad, olgu, Pärsia laht polnud piisav, proovime Bab el-Mandebi kaudu, proovime Punase mere kaudu, proovime kõigega, mis meil veel kasutada on. Ma ei usu, et see töötab. Ma arvan, et ainus asi, mida nad praegu saavutavad, on see, et nad veenavad Araabia riike milleski, mille eest me oleme neid aastakümneid hoiatanud. Nüüd tähendab see, et tulevik kujuneb Iisraeli reeglite järgi mingisuguse rahuleppe alusel, olgu see siis Abrahami lepe või midagi muud, see polegi tegelikult oluline. Nad teavad selle leppega nõustuma, ma arvan, et nad hakkavad sellest aru saama, nad mõistavad ka seda, et see režiim on ebausaldusväärne ja ohtlik partner. Ja partner, kes tahaks neid samuti oma mõju all neelata oma käsilaste kaudu. Nii et nad saavad sellest nüüd aru, küsimus on, kui kaua neil veel aega läheb, et ärgata ja meiega liituda. Ma usun, et probleem on seotud Araabia tänavaga ja sellega, et režiim on suutnud ühes asjas edu saavutada. Kõige olulisem on see, et nad on igaveseks sidunud Palestiina küsimuse ideega. Et selleks, et olla hea moslem, pead olema sionismi vastane. Ja see ongi probleem, millega me täna silmitsi seisame. Just sellepärast ei ole Abrahami kokkuleppeid allkirjastatud, mitte ühelgi muul põhjusel. Selle pole mingit pistmist antisemitismiga, ma ei usu seda, sest Araabia riigid on tegelikult väga pragmaatilised. Ja asi ei ole selles, kas sa mulle meeldid, vaid selles, kas mu tulevik on sinuga parem. Nii et vastus on see, et nüüd peavad nad ärkama ja mõistma, et ei, hea moslem olemisel pole mingit pistmist režiimiga ega mingit pistmist palestiinlaste toetamisega. Kui üldse midagi, siis tahaksin, et Kuveit mäletaks, et esimese lahesõja ajal olid palestiinlased väga valmis kaasa lööma. Hästi, Catherine Perez-Shaktam, Iraani, Jeemeni ja radikaalsete liikumiste ekspert, välissuhete foorumi tegevdirektor, liitus meiega Londonist. Suur tänu, et olite meiega. Vahetult enne selle osa lõpetamist Jonathan ütles üks Iisraeli ametnik äsja, et Trumpi palvel peatab Iisrael oma rünnaku Iraani vastu. Kuid rünnakud Liibanoni vastu, samuti Tahije piirkonnas, jätkuvad samuti. Ja Iisrael pannakse praegu proovile. Me teame, et põhjapiirkondades kõlasid sireenid. Me teame, et põhjapiirkondades toimusid ka raketitõrjed. Kuid sageli ütleb Iisraeli kaitseväe pressiesindaja, et need sireenid käivitati rakettide või droonide tõttu, mis tulistati Liibanonis tegutsevate Iisraeli vägede pihta. Kuna nad tegutsevad mõnikord väga piiri lähedal, käivituvad sireenid ka piiriäärsetes asulates. Iisrael, ma arvan, näitas oma tegudega isegi enne ametlikku avaldust, et operatsioon Lõuna-Liibanonis jätkub kindlasti. Möödus vaid mõni minut Iraani avaldusest, et kogu Liibanon on nüüd ettekääne Iisraeli pihta tule avamiseks, kuni Iisrael vastas tulega Lõuna-Liibanonis. Nii et Iisrael tegi väga selgeks, et see ei jää nii. Mis puudutab Tahijet, siis peame ootama ja vaatama. Praegu pean ütlema, et meil ei ole tõendeid, et Iisraeli asulate pihta oleks tuld avatud. See võis nii olla, aga kindel ei ole. Peame ootama väga tundlikku teadet, mis tuleb Iisraeli kaitseväe IDF pressiesindajalt. Ma arvan, et kõik, mida oleme viimase 24 tunni jooksul näinud, on see, et mõlemad pooled panevad teineteist proovile. Ja hetkel peavad mõlemad pooled oma sõna.
Jah, see ongi küsimus, kuidas reageerib Iisrael sellele sireenile, mida me kuulsime ja kuidas reageerib Iraan. Ariel, 1 minut. Jah. Väga kiiresti Jonathan on nagu oraakel, sest need sireenid käivitati rakettide tulistamise tõttu. 3 raketti tulistati Iisraeli vägede pihta, kes tegutsevad Lõuna-Liibanonis. 2 neist. 2 raketti tõrjuti ja 3. tabas vägede lähedal. Vigastustest pole teateid. Pane tähele, et eelmisel korral, kui raketid sihtisid Kiryat Shmonat, vastas Iisrael sellele rünnakuga Beiruti lõunapoolsetes eeslinnades. Ma arvan, et siin üritab Hezbollah anda märku, niutada piiri veidi, kuid mitte veel nii palju, et see kutsuks esile Iisraeli vastuse Beirutis. Jah, ja samal ajal jätkuvad rünnakud ka mitmete külade ja linnade vastu Lõuna-Liibanonis. Jah, me arutame seda kindlasti kohe. Suur tänu, et olite meiega. Mõne minuti pärast oleme selle erisaatega tagasi. It's just something that you're gonna have to feel for yourself. Koge tõelist leevendust oma valu ja jäikuse vastu. Herista kohe. Igal teisipäeval kanalil i24 News English. Tere tulemast tagasi. Jätkame arutelu hiljutise eskalatsiooni üle Iisraeli ja Iraani vahel ning praeguse olukorra teemal. Iraan ütleb tegelikult, et nad lõpetavad oma operatsioonid ja Iisrael annab märku, et nad järgivad Trumpi palvet lõpetada oma operatsioonid ka Iraani vastu. Aga küsimus on, mis saab edasi Liibanoni rindel? Et sellest ja teistest teemadest rääkida läheme ja räägime reservbrigaadi kindral Israel Rehav Shafiriga. Ta on endine Tel Nofi õhuväebaasi ülem ja endine lahingupiloot Iisraeli õhuväest liitub meiega Moshav Betuzielist. Tere tulemast, alustame sellest hiljutisest eskalatsioonist ja Iisraeli rünnakutest Iraanis. Kas Iisraelil on Iraanis veel sihtmärke, mida nad saaksid rünnata, et režiimile rohkem survet avaldada, või on see pigem sama, mis varem? Ja see ei takista tegelikult Iraani jätkamast Iisraeli sihtimist. Ilmselgelt on Iraanis veel palju sihtmärke, mida saab tabada. Eeldusel, et Iisrael on Ameerika Ühendriikidega ühel meelel sihtmärkide tüübi osas, mis tähendab, et sihtmärkide tüübid on nagu näiteks naftakeemiatehased, need, mis on seotud Iraani sõjamasinaga, mitte aga energiasihtmärgid nagu elektrijaamad ja nii edasi. See tooks kaasa selle, et Iraan ründaks sarnaseid sihtmärke Pärsia lahe piirkonnas. Nii et kui me tahame kustutada tuled Teheranis või Isfahanis, peame arvestama, et sama juhtub ka ühes Pärsia lahe riigis. Nii suutis Iraan luua teatud tasakaalu nende sihtmärkide osas, mida Iisrael saab valida.
ja USA annab märku oma soovimatusest sekkuda Iisraeli ja Iraani vahelistesse asjadesse. Ja küsimus on selles, kui palju iseseisvust on Iisraelil oma operatiivsete rünnakute puhul Iraani vastu, arvestades, et neil võib puududa tankimisvõimekus, võib-olla vajavad nad ameeriklastelt õhutõrjesüsteemi ning operatsioonidega võib kaasneda riske, kui see peaks vajalikuks osutuma. Ilmselgelt püüavad Ameerika Ühendriigid kontrollida nii Iisraeli kui ka Iraani selles osas, milliseid lööke kumbki pool annab. Nii et Iisrael on pidevalt Ameerika Ühendriikide surve all, et alluda nende strateegiale ja taktikale. Nii et ma arvan, et see manööverdamisruum, mis Iisraelil on ja mõju, mida ta saab Iraanile avaldada, on piiratud sellega, mida Ameerika Ühendriigid vajalikuks peavad. Ja Iisrael ei saa teha, mida iganes ta tahab ning ilmselt mitte ka Liibanonis. See ongi hind, kui lähed võitlema sellise suurvõimuga nagu Ameerika Ühendriigid. Ja Ameerika Ühendriigid jäävad tõenäoliselt rahule tuumaleppega, mitte millegi muuga. Nii et kui me tahame, et tuumalepe oleks karm ja Trump saaks selle Iraanile peale suruda, siis on parem teha nii, nagu tema ütleb. Ja sa mainisid Liibanoni ning kui rääkida Hezbollahst, siis mida need viimased arengud Iisraeli jaoks tähendavad? Ma mõtlen, kas Iisrael hakkab tulevikus sihtima Beirutit ja kas see on üldse vajalik? Me ei saa tegelikult poliitilist tahet ja sõjalisi võimalusi üksteisest eristada. See tähendab, et on ilmne, et meie valitsusel on oma poliitilised otsused või ta juhib oma poliitilist positsiooni. Otsustades, millised on sihtmärgid. Kui me jätkame tahkla sihtimist, on ilmselge, et meie pihta tulistatakse rohkem rakette. Ja valitsus peab otsustama, kas see on seda väärt ajal, mil Ameerika Ühendriigid peavad läbirääkimisi tuumaleppe üle, mis ongi peamine põhjus, miks see konflikt üldse alguse sai. Nii et ma kardan, et peame selle olukorra lihtsalt vastu võtma. Ja me ei hakka peagi Beirutit pommitama. Hästi, reservis brigaadikindral Yitzhak Reilik Shafir, endine Tel Nofi õhuväebaasi ülem ja endine Iisraeli õhuväe lahingpiloot. Suur tänu, et meiega liitusite. Aitäh! Ja läheme tagasi siinsesse stuudiosse meie külalise juurde. Ariel, alustame sinust Iisraeli vaatenurgast ja viimaste hinnangute kohaselt on see läbi. Peame nägema, kuidas see välja mängib, aga näib, et see voor on lõppenud. Ja see on uus terminoloogia, mida peame kasutusele võtma, kui räägime avatud sõjast Iisraeli ja Iraani vahel. Me räägime eskalatsioonivoorudest. Esimene voor kestis 12 päeva, teine voor kestis 40 päeva ja nüüd räägime 24 tunnist. See oleks võinud olla 12 tundi. Nii et see on lühike voor, kiire tulevahetus, võiks öelda. Nüüd lõpuks see näitab meile, et dünaamika Iisraeli ja Iraani vahel on muutunud ning Iraan püüab piirkonnas kehtestada uut hoiakut. See on suutnud mõjutada ülemaailmset majandust oma kontrolliga Hormuzi väina üle. See on saavutanud edu enamiku oma Araabia lahe naabritega, kellest enamik jätkab lepitamise ja ohjeldamise poliitikat. Mis puudutab Iraani, siis hoolimata sellest, et teda on sihtinud tuhanded droonid ja raketid ja ta üritab seda teha ka Iisraelis. Nüüd, kui Iisrael järgib oma uut pärast 7. oktoobrit kehtestatud doktriini, ei lepida enam rünnakutega, ei lähtu enam ohjeldamisest ega lepitamisest. Iisrael on tõestanud, et selles uues reaalsuses ja oma uue kaitsedoktriiniga ei lubada ohtudel kuhjuda ei oma piiri ääres ega ka 2000 kilomeetri kaugusel. Ja iga kord, kui Iisraeli territooriumi rünnatakse, vastab ta sellele. Ta kavatseb oma punastest joontest järjekindlalt kinni pidada.
Seda oleme seni näinud ja seda võime ka edaspidi reaalsuseks pidada. Kui olukord jääb samaks, ütleb Iraan, et ta on oma rünnakud lõpetanud. Iisrael võib minu arvates tulemustega rahul olla. See põhjustas Iraanile rohkem kahju. Iraan püüdis Iisraeli suhtes heidutust kehtestada, kuid sai ise hoopis suurema löögi. Nii et lõpuks peab Iraan naasma algusesse ja oma plaanid ümber mõtlema, kuid tundub, et see ei jätku. Aga ilmselgelt olid paljud meist üllatunud, kui Iraan öösel ründas. Jah, nii et ilmselgelt on kõik võimalused endiselt laual ja Iisraeli kaitseasutused peavad neid ka vastavalt käsitlema. Jah, see ongi suur küsimus, nende kahe rinde, Iraani ja Liibanoni lahutamine. Jonathan, sinu poole pöördudes, kuidas on lood maismaa operatsiooniga, sest keegi ei räägi sellest otseselt. Me räägime Beiruti ründamise piirangutest. Nüüd tahab Iraan peatada või püüab luua selle võrrandi, et peatada rünnakud Lõuna-Liibanonis. Aga Iisraeli väed on endiselt seal, endiselt lõunas. Ja seega arvan ma, et Iisraeli loogika on see, et kui nüüd Iraanile järele anda, kui Iisrael lõpetab rünnakud Lõuna-Liibanonis Iraani ähvarduse tõttu, siis mis saab edasi? Võib-olla näeb Iraan homme, et see õnnestus ja ütleb, tead mis, Iisraeli väed Liibanonis viige nad välja. Kui te neid välja ei vii, siis me reageerime. Nii et ma arvan, et Iisrael tõmbab selles Lõuna-Liibanoni küsimuses väga selge punase joone. Me nägime seda rünnakutes, mis tulid kohe pärast Iraani sõnumit. Ja ma arvan, et me näeme operatsiooni Lõuna-Liibanonis nii õhust kui ka maapinnal jätkumas tavapäraselt. Beirut, Tahia, see on juba teine lugu. Ma arvan, et Iisrael tahab seada väga selge piiri, öeldes, et operatsioon Lõuna-Liibanonis jätkub sõltumata sõnumist, mis tuli hiljuti Teheranist. Ja härrased, te jääte minuga, me läheme nüüd Ahmad Hussei juurde, kes on poliitiline konsultant firmast Hussei Associates, kes liitub meiega Bahreinis Manamast. Me ütleme, et Iraan ähvardab sihtida ka Pärsia lahe infrastruktuuri, isegi kui seda ründas ainult Iisrael, mitte isegi USA. Kuidas reageerivad laheriigid viimastele arengutele? No viimaste kuude jooksul kestnud relvarahu hakkab nüüd lõppema. Neid asju pole lihtne kokku panna. Aga kui läbirääkimiste laua tagant minnakse järsku Iisraeli ründama, näitab see ainult üht. Iraanil pole läbirääkimistel midagi pakkuda. Nad ei taha midagi ette võtta Hormusi väina osas. Nad ei taha midagi teha, kui asi puudutab sekkumist naaberriikidesse nagu Hezbollah ja Liibanon. Me räägime ka teistest piirkonna käsilasrühmitustest. Nad ei taha lõpetada rakettide ja droonide tulistamist Pärsia lahe riikide pihta. Mida nad siis lauale pakuvad? Absoluutselt mitte midagi. Ja ajastus. Praegu põhimõtteliselt pärast mõningaid raportid näitame, kuidas inflatsioonimäärad teevad Iraani rahva elu väga raskeks. See ajas nad Iraani linnade tänavatele. Iraani režiim ründab praegu Iisraeli. See ründab Pärsia lahe riike, püüdes põhimõtteliselt Iraani rahva tähelepanu kõrvale juhtida, püüdes neid taas enda poolele ühendada. Aga kas see tähendab, et Iraan tunnetab ja mõistab, et kõige nõrgem koht siin on tegelikult laheriigid? Ja seni, kuni nad suudavad laheriike rünnata, saavad nad rohkem järeleandmisi ameeriklastelt või isegi iisraelastelt, ning see on nende viis selles sõjas ellu jääda. Ma ei usu, et neil on sellel tasemel korralikud kalkulatsioonid, eriti arvestades Ahmed Vahidi tapmist täna varem, nagu näitasid Iisraeli raportid. Põhimõtteliselt, kui me räägime sellest, kes täna Iraani juhib, siis ajatolla peidab end. Tõeline ajatolla on kadunud. Kui me räägime presidendist, kelle kohta oli paar päeva tagasi teateid, et ta astub tagasi, siis jääb meile ainult Iraani revolutsiooniline kaardivägi, kes on täna oma juhi kaotanud. Nad ei suuda keskenduda, nad ei näe selgelt ja ma arvan, et nad tulistavad lihtsalt igas suunas, et leida väljapääs sellest mustast august, kuhu nad on sattunud.
Sisemiselt on neil probleeme oma rahvaga. Kui rääkida embargoidest, kui rääkida majanduslikust olukorrast, neil ei lähe hästi, samuti ka nende sõduritel, nad ei tea midagi muud peale võitlemise. Ja rääkides sellest, nagu sa ütlesid, et tulistatakse vasakule ja paremale, siis eile rünnak Saudi Araabia vastu on ümber lükatud või Iraan on eitanud selle eest vastutust. Sama asi juhtus ka siis, kui nad sihtisid Kuveidi pealinna. Mida see meile Iraani strateegia kohta ütleb? Sest nad ründavad ja alati eitavad oma rünnakuid, kui tegemist on infrastruktuuriga, mis kuulub just Pärsia lahe riikidele. Kas sa arvad, et see on tahtlik? Ja kuidas reageerivad sellele Pärsia lahe riigid? See on natuke mõlemat. Ma mõtlen, nagu sa ütlesid, nad teevad seda ja siis nad eitavad seda. Nad on seda teinud Omaaniga, nad on seda teinud Emiraatidega, tegelikult kõigi Pärsia lahe riikidega. Nende enda probleem on see, et käsuliin on katki. See on number 1. Teine asi on see, et nende relvad, eriti droonid, ei ole korralikult kontrollitud. Nad lihtsalt sisestavad GPS-i asukoha ja see läheb. Põhimõtteliselt ei arvutata, mida see esimesena tabab. Ja nii juhtuski. Põhimõtteliselt 2 inimest, 2 tsiviilisikut Bahreinis surid selle tõttu. Ja kui me räägime sellest, mis toimub Kuveidis, nagu sa mainisid, siis nad ikka veel eitavad, et nad seda tegid, isegi vaatamata valvekaamerale. Nad ei näe selgelt. Ja muidugi, nagu sa mainisid, kui rääkida Pärsia lahe riikidest, siis nad ootasid, et Pärsia lahe riigid langevad või annavad järele palju varem, juba esimesel nädalal, nagu mõned nende ametnikud varem ütlesid. Nii et ma arvan, et nad on sattunud suuremasse jamasse, kui nad suudavad hakkama saada. Ja lõpuks Huthid on alustanud või alustamas oma rünnakuid Iisraeli vastu ning nad ähvardavad ka laevu Punases meres. See on suur probleem just Saudi Araabia jaoks, kes kasutab ida-lääne torujuhet. Miks nad otsustavad just praegu võitlusega liituda ja kuidas saudid sellele reageerivad? Sest põhimõtteliselt see halvab täielikult saudide võime naftat müüa. Ilmselt hoidsid Huthid kogu sõja vältel madalat profiili, välja arvatud see üks kord, kui nad tulistasid ühe raketi Iisraeli pihta ja siis läksid uuesti varju. Ainus põhjus, miks nad on tagasi, toetab seda, millest me varem rääkisime. Iraan on sattunud väga kitsasse olukorda. Nad tulid Iraanile appi ja teda päästma. See on üks pool. Kuidas Saudi Araabia sellega hakkama saab, on probleem kogu piirkonnale. Ma räägin Pärsia lahe piirkonnast ja Iisraelist. Ma arvan, et peaks olema korralik koostöö, et nad saaksid nendega hakkama enne, kui nad midagi rohkemat teevad. Ja me kõik teame, et kui Huthid sekkuvad, siis miski ei hoia neid tagasi. Hästi, Ahmad Housa, poliitiline konsultant ettevõttest Housa Associates, liitus meiega Manamast Bahreinist. Suur tänu. Aitäh. Tagasi stuudiosse, Ariel, sõna sulle. Oleme selle saate jooksul koos oma külalistega arutanud Huthide küsimust. Ja me tahame kuulda ka sinu arvamust selle kohta, miks nad praegu võitlusega liituvad. Sest Iraan üritab päästa oma käsilasvõrgustiku. Nii et põhimõtteliselt kutsub ta oma käsilasrühmitusi koonduma ja võitlusse astuma. See näitab põhimõtteliselt, et Iraanil on 2,5 käsilasrühmitust. Tal on Hezbollah, tal on Hautid ja tal on pool sellest, mis tal varem oli Teheraniga seotud Iraagi relvarühmituste näol, kellest mõned on juba hakanud väitma, et nad kavatsevad integreeruda riigiaparaati. Mõned, kes ei ole Iraaniga seotud, on selle protsessiga juba alustanud. Nii et Iraak on praegu Iraani käsilasvõrgustiku tõttu kõikumas. Aga ma arvan, et see on väga huvitav, riskantne käik Houtide poolt. Nagu sa õigesti küsisid, nad ei liitunud seni. Mis siis praegu toimub? Aga mida see nende jaoks tähendab, sest Hezbollah võib sellega oma ellujäämise tagada, kui neil õnnestub luua ühendus Liibanoni ja Teherani vahel. Aga Hutid, mida nemad siin taga ajavad? Nii et Hutidel on olnud kaua aega, et end ümber rühmitada, oma võimekust taastada ja võib-olla on nad praegu valmis võitluseks. Me peame ka meeles pidama, et Jeemeni sisepoliitiline olukord on täielik katastroof.
ja me oleme varem näinud, kuidas hutid otsustavad osaleda välisavantüürides, et juhtida avalikkuse tähelepanu kõrvale oma sisemistel kriisidelt. See ei ole midagi, mille hutid oleksid ise välja mõelnud. Samuti on Iraan selles tegevuses osaline. Mõned võivad öelda, et meie silme all on see üks peamisi põhjuseid, miks nad praegu nii sõjaliselt aktiivsed on. Aga ka Iraani jaoks tahavad nad näidata, et Bab el-Mandebi väina oht on tõsiselt võetav. Selleks peavad nad kõigile meelde tuletama, et Houthid on endiselt mängus. Ja see võibki seletada raketirünnakut Jeemenist Iisraeli. Kui me varem rääkisime sellest, kuidas Iisrael järjekindlalt oma punaseid jooni jõustab, siis Houthide puhul on nad olnud kõige vähem järjekindlad. Mitte iga Houthide raketirünnak Iisraeli suunas pole saanud vastuseks õhulööke Sanaas, Hodeidas ega teistes piirkondades. Seega ma ei ole päris kindel, et Iisrael soovib uuesti Houthidega tegeleda. Seega see ei ole ideaalne olukord selles mõttes, et Iisrael alati oma punaseid jooni jõustaks. Aga tervikuna ta teeb seda siiski. Ja ma arvan, et hutid püüavad testida Iisraeli otsuse kindlust. Et näha, kas see on tõesti nii järjekindel, nagu ta väidab, või kas selles kaitsedoktriinis on lünki. Ja Jonathan, jäädes hutide teema juurde, nagu Ariel just mainis, ei reageeri Iisrael igale hutide raketile. Muidugi see ei põhjusta Iisraelile kahju, kuid lõpuks on see siiski probleem, millega Iisrael peab mingil hetkel tegelema. Mida täpselt teeb Iisrael julgeoleku ja sõjalises mõttes hutide vastu? Aeg-ajalt näeme Iisraeli rünnakut Jeemenis. Need on väga edukad. Need põhjustavad kahju. Kas see saab hutidest jagu? Kindlasti mitte. Ja see on midagi, millega tuleb tegeleda. Raketid ise ei ole nii suur peavalu, kuid nad tekitavad siiski probleeme. Aga kui nüüd tõesti laevandus Iisraeli lõunasadamate suunas jälle katkeb, nagu on juba varem juhtunud, siis on see suur probleem, millega tuleb tegeleda. Probleem on selles, et meil on palju rindeid. On Iraani rinne, on Hezbollah rinne, on Gaza rinne. Me vaevu mainime seda, aga see on kogu aeg olemas ja aktiivne. On Lääne-Kallas. Me vaevu mainime seda. Veidi rohkem kui 24 tundi tagasi toimus tulistamisjuhtum, mille pani toime Iisraeli kodanik. Kuid siiski on Läänekalda piirkond aktiivne, kus vägivalda tuleb nii palestiinlaste kui ka juutide poolt. See on aktiivne. Armee on juba niigi hajutatud. Nii et nüüd, kui üritatakse teha midagi võib-olla 1000 miili kaugusel, on see väga keeruline. Ükskõik kui arenenud see armeega poleks. On piir, mida see suudab saavutada. Kindlasti. Suur tänu, Jonathan Tegev, meie julgeolekuanalüütik ja ka Lähis-Ida korrespondent, vanem korrespondent Ariel Oseran, et olite selle tunni meiega. Ja nüüd lõpetame meie põhjakorrespondendi Joe Browni sõnadega. Tere tulemast taas! Just viimase tunni jooksul kõlas veel üks sireen Iisraeli põhjaosas ning samuti ründas Iisrael Lõuna-Liibanoni külasid ja linnu. Räägi meile viimastest arengutest sellel rindel. Viimati, kui me rääkisime, kõlasid minu jutu ajal sireenid Põhja-Iisraelis Hezbollah raketirünnakute tõttu. See oli Galilea põhjaosas Kiryat Shmona ümbruses. Nüüd on Iisraeli kaitsevägi teatanud, et Hezbollah tulistas 3 raketti Iisraeli sõdurite pihta, kes asusid Lõuna-Liibanonis. 2 neist tulistati alla ja 1 maandus väga lähedale sõduritele. Siiski ohvreid ei olnud. Iisrael on öelnud, et nad reageerivad karmilt, kui Hezbollah ründab Iisraeli Liibanoni piirile asuvaid linnu ja asulaid vastasseisujoonel. See ei lähe veel nende kordade hulka, kuna sihtmärk oli ainult Lõuna-Liibanonis. Põhjus, miks kõlasid sireenid, oli kas ettevaatusabinõuna või seetõttu, et Põhja-Iisraeli paigutatud raketitõrjesüsteemid, mis on mõeldud nende rakettide tõkestamiseks, vallandasid hoiatussireenid. Nii et kokkuvõttes ei ole seni midagi Põhja-Iisraeli suunas toimunud, kuid just nii Hezbollah tegutseb. Niile meeldib aeglaselt piiri poole liikuda. Just nii nad tegutsesid pärast niinimetatud relvarahu, mis allkirjastati aprillis. Ja seda, mida uuendati või milles lepiti kokku vaid nädal tagasi, kuid mis murti üsna kiiresti. Nii et tõenäoliselt suunatakse paar raketti Põhja-Iisraeli poole.
ja see sõltub sellest, kuidas Iisraeli kaitsevägi reageerib, kas Iraan sekkub või mitte. Iisraeli kaitsevägi on öelnud, et kui neid tabatakse nende rakettidega, siis nad ründavad Beiruti. Ja kui nad ründavad Beiruti, siis Iraan sihib uuesti Iisraeli. Aga nagu sa mainisid, on Iisraeli kaitsevägi rünnanud kogu Lõuna-Liibanonis. On näha suitsusambaid, mis tõusevad Tüürosest ja teistest lõunaosas asuvatest linnadest, eriti Litani jõest põhja pool. Seega on tõenäoline, et mingil hetkel toimub eskalatsioon. Kõik sõltub sellest, kuidas Iisraeli kaitsevägi reageerib Hezbollaha provokatsioonidele. Ja nüüd pärast seda Iraani sõjaväeavaldust ning ka Iisraeli märguannet, et nad on valmis rünnakud Iraani vastu lõpetama. Mida see ütleb kodurinde juhtkonna juhiste ja ka selle kohta, kas koolid on homme avatud? Ja kindlasti ka Iisraeli õhuruum ning võimalik netbagi sulgemine. Seega praegu on koolid kogu riigis endiselt suletud, kuid samal ajal jäeti töökohad avatuks. See on viis majanduse käigus hoidmiseks, mis on viimase 3 aasta jooksul olnud tugevalt häiritud. Aga see on jätnud Iisraeli vanemad keerulisse olukorda. Nad pidid lastehoidu korraldama väga lühikese etteteatamisega. Ja neile öeldi alguses, et kool on homme suletud. Kuna iraanlased on nõustunud lõpetama tulevahetuse Iisraeli suunas. Plaanitakse koolid homme taas avada ja õppetöö jätkub koha peal. Ja see põhjustab samuti väikest häiret Iisraeli õhuruumis, mis on täna suuresti avatud püsinud, hoolimata raketirünnakutest Iraani poolt. Ja plaan on hoida riik võimalikult avatuna. Sest nagu ma ütlesin, on viimastel aastatel majandus pidanud mitmel korral suletud olema, mis on tekitanud palju probleeme. Ja praegu toimuvad ka eksamid, mida õpilased peavad enne armeesse minekut sooritama. Haridusminister Yoav Kish on öelnud, et mõned neist tühistatakse. Mõned lükatakse edasi. Aga igal juhul on see suur segadus nii Iisraeli õpilastele kui ka nende vanematele. Kindlasti. Joe Brown, meie korrespondent, sa olid minuga Iisraeli põhjaosast, täpsemalt Haifast. Suur tänu, et olid meiega. Ja meenutame viimaseid arenguid. IRGC peakorter Hativ ja Amia on teatanud, et nad lõpetavad oma rünnakud Iisraeli vastu alates praegusest hetkest, kuid nad ähvardavad, et jätkavad neid rünnakuid, kui Iisrael ründab kogu Liibanoni. Sealhulgas Lõuna-Liibanoni, kuid just täpselt see juhtus umbes tund aega tagasi. Kus Iisrael siiani ründas mitmeid linnu ja külasid Lõuna-Liibanonis, ei ole me seni kuulnud iraanlastelt selle viimase arenguga seoses. Ja kindlasti jätkame jälgimist ning meie kajastus jätkub taas mõne minuti pärast. Suur tänu vaatamast!